Kebahagiaan terpancar dari kuitan wan peserta didik wayah mendapatkan bantuan dana aspirasi pendidikan dari pemerintah pusat yang disalurkan melalui anggota DPRD Banjarmasin baisukan Sabtu 3 Desember 2022. Beasiswa program Indonesia Pintar melalui jalur aspirasi ini bertujuan untuk meningkatkan dunia pendidikan dan disalurkan pada peserta didik di SD Negeri Pasar Lama 3 Banjarmasin, SD Negeri Pasar Lama 1 Banjarmasin, wan SD Negeri Seberang Masjid 5 Banjarmasin. Kebahagiaan terpancar dari kuitan wan peserta didik wayah mendapatkan bantuan dana aspirasi pendidikan dari pemerintah pusat nang disalurkan melalui anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal baisukan Sabtu 3 Desember 2022. Beasiswa program Indonesia Pintar melalui jalur aspirasi ini nang bertujuan untuk meningkatkan dunia pendidikan disalurkan pada peserta didik di SD Negeri Pasar Lama 3 Banjarmasin, SD Negeri Pasar Lama 1 Banjarmasin, wan SD Negeri Seberang Masjid 5 Banjarmasin. Sebelum bagikan dana aspirasi, politisi Partai Gerindra ini terlebih dahulu mengajak peserta didik nang hadir untuk bernyanyi. Bagi nang dinilai menarik, maka akan mendapatkan hadiah berupa duit. 50.000. Kau bisa. Tangan, tangan. Ku yakin kau bisa pintar. Lagi. Ku yakin kau bisa. Ku yakin kau bisa pintar. Selain itu, Gusti Yasni Iqbal memberikan pula duit bagi kuitan peserta didik nang datang membawa anak nang masih halus. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal wayah takuni Prima TV sangat bersyukur bila Kalimantan Selatan khususnya Banjarmasin mendapatkan bantuan dana aspirasi pendidikan dari pemerintah pusat. Gusti Yasni Iqbal berharap duit bantuan ini bisa dipergunakan dengan baik oleh kuitan peserta didik demi kemajuan pendidikan anaknya. Hari ini adalah kegiatan penyerahan beasiswa yang berkaitan dengan program Si Pintar. Program Si Pintar adalah program dari DPR RI bekerja sama dengan Kementerian Pendidikan untuk memberikan beasiswa untuk murid-murid yang tidak mampu. Alhamdulillah, Kalimantan Selatan khususnya Banjarmasin mendapat jatah untuk diberikan ke masing-masing sekolahan. Harapannya apa kepada orang tua yang Nah, mudah-mudahan bantuan yang diterima ini menjadikan anaknya pintar, karena memang anunya tujuannya untuk Indonesia pintar, untuk menjadikan anak Indonesia pintar. Jadinya program Indonesia Pintar. Semoga anak-anak Indonesia pintar seberataan. Kepala SD Negeri Pasar Lama 3 Banjarmasin Ahmad Basahil berharap bantuan beasiswa program Indonesia Pintar melalui jalur aspirasi ini akan terus berlanjut supaya anak-anak nang kurang mampu bisa terbantu dalam mengenyam dunia pendidikan. Harapan kami kepada anggota dewan, mudah-mudahan program ini berkelanjutan, itu aja, supaya anak-anak kita di sini bisa terbantu oleh bantuan tersebut. Untuk orang tuanya, Pak? Untuk orang tuanya, kami berharap bahwa untuk mereka tahu bahwa bantuan ini dari anggota dewan. Oke. Jadi duitnya mana digunakan untuk Iya, bisa digunakan untuk kepentingan sekolah. Rahmina, salah seorang kuitan peserta didik, mengaku sangat senang mendapatkan dana aspirasi ini karena bisa dipergunakan untuk menunjang biaya pendidikan anaknya. Mudah-mudahan bantuan program Indonesia Pintar ini disambung demi pendidikan anak-anak kami. Nanti benar-benar digunakan untuk dunia pendidikan duitnya, Bu. Nggih.